Son. Dad. Hope you're having a good time. Yes, I am. I want you to just take a good look at Vivian. She's a beautiful girl. And she can make a good wife to you, you know. Dad, I cannot see her. The only one I know is Ujunwa. And she's the one my eyes can see. Nnamdi, I forbid you to mention that name before me. Just look at that girl, Vivian. She is the one you will marry. And that is final. Here we are. This is the throne room where the king and his cabinet members sit for meetings. That's the throne. Please. It's only the king that has the right to sit on it. Really? Yeah. Okay. And the seats beside it is for the queen. Wow, nice. Honor will sit right beside the king. Honor what? Sorry, the prime minister. Oh, okay. Yeah. And that cap over there is the king's crown. Lovely. Thank you. Wow. Most decisions are made here. Lies are not told in this place. Okay. Because the gods are listening. Are they here? You can't see them, so don't be scared. Okay. Yeah. So, any other thing? Yes. One more thing. You said this? It's fine. I like it. You can't take it. I like everything here. Thank you. Thank you. Just, you have to thank the king, not me. All right, shall we? Yes. My prince. How are you? He doesn't like me. I'm not welcomed here. Just a minute. Nnamdi, what has come over you? What kind of drama was that? What drama are you talking about, Mom? I mustn't really talk to her, you know. Nnamdi, that girl is a prodigy. She is a lady that every man would want to have as a wife. And also a damsel every mother will want to have as a daughter-in-law. You better go back to her and apologize. Really? Yes, you heard me right. Now! Cute. Watching you do that. Nnamdi! Nnamdi, come back here! That's all right for me. That's all right for me. I would rather be by myself than be with someone else. I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are. See, eh? If una reach house, tell una papa say Nana no go pay. My zinc dey leak since 3 months now, una no fit repair am. Come here, come dey ask me for money. Una dey craze. Let me tell you, I give you from now to next week. If you didn't provide that money, eh, I will kill you. You kill me? Yeah. See this toothpick. Look at this one. You dey mad? Hey, excuse me, who are you referring to as a toothpick? Don't even try that. Now you dey speak English. Excuse me. I don show, I don show. Hey, who open gate? Who open gate for you? I don show, I don show. Hey, hey, wetin dey sup now? Na the father brother. Jeez. Now collect. Today, I go do door for your body. Collect wetin na? Efe, Efe. Oh, Terry. Oh, Terry. Oh, Terry, oh, Terry. Come here, what is that? Hey, hey, oh, Terry, oh, Terry, oh, Terry, oh, Terry, oh, Terry. Man, na chop wish. What's that? How far now? Good down now. Na my landlord children na. Ah, ah. Which one? I don comot for Warri because of Warri crisis. I don come here, come dey meet Igbo crisis. Abeg, abeg, abeg. If you allow me shook them. Crisis, you no dey here, abeg, abeg. Me, I comot there. Abeg, cool down, cool down, cool down, cool down, oh, Terry. Ah, your body too dey hot. Ha! Cool down. How worry na? Bros, na crisis o. Na crisis, na crisis, na crisis. Bros, how far na? Hi, na, eh? Where your house? My house. See, eh? I for buy you bread o. You know. But that woman wey dey sell bread for NRA Junction, she go. God punish you there. You no see bread. Eh, where they go? Go, go, go. I wan go relax. Come, come, no be my domot. No be here. Ah, your body too dey hot o. Come. Where go be like bakery now? Eh, eh. Cool down, cool down. You know say this house, e get plenty road. No be like I dey see am. E just dey like bakery. I don't have any money, but I have you, honey. That's all right for me. That's all right for me. I would rather be by myself than be with someone else. I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are. I don't care what they say. We'll survive whatever may come our way. Love is all that matters. We will make it through. Love is all that matters. Just me and you. Love is Oh boy. Ah, you still there dey think? Ose. Come, make we go hustle na. Make we go one of my friend wey dey wash car. Make we see whether we go wash car, find money, put for pocket, use chop. The crisis for Warri no be here here o. The crisis for Wharf Town no be here here. Ha! Ose, Akpororo don fall o. Eh? Akpororo? Elewe o. Akpororo don fall. Even that our Ovie for when dey NRA Junction. Eh. The Ovie don kick GP tank. Eh? The thing serious like that? Na you dey yarn like this o. Sure, Ose. No let me begin call you Odogwu o, you be Ose o. Mama Ochuko shop, dem don burn am. Even that pikin. Eh, that tall one. They cut him hand, seize am. They seize am? Eh? Ha, see, na God make me come out o. No be lie o, based on say God na godfather, devil na area boy. Na just say fall out like this. So Ose, how far now? Make you yarn me wetin dey sup now. Wetin be the format? How una take dey hustle for here? Na, eh, oh boy. Anything, we dey street. Shey you know na how we dey do before na? We dey street, anything wey dey give money, I dey sell gala, dey carry job. Anything, anything wey dey legit. Na so I dey do o. See, Ose, that one you talk so na that one no concern me ka, ka, ka at all. Oteme, onye bụ metana. As I come like this now, eh? I no get time for car gala stuff. Even though say this land no be oil land, but I know say oil well dey this land. Money dey this land. Our mission na to find that oil well, see am. You no dey see Efe? Efe break record na. Hunger go worry you here o. Na Igbo land be this o. Ose. I don dey go. Mebe. Mebe, make I wash the car best make e emu. Me, wash car before I chop. I chop winch. Ose, abeg lock up like Jacob. Oh, where you fly? No turn to lazy youth o. I don dey go. Ose, abeg bounce. Dey na. Abeg, Ose, if you see groundnut, go good. How far na, my guy? Oh boy, how far na? I dey o, wetin dey happen na? Hunger don wire me, oh boy. I no see anything work today. I don waka waka, you don see my sandal. I don waka tire, I never chop. I never even do oil. Na him I waka just, I say make I come meet you, even if na anything, make I just use eat. Abeg, I don suffer. You see me wey dey here, na this car now I dey use get hope. Once they give me money for this car wey I dey wash now, I go just go buy food for Mama Nkechi place. I no get money for pocket at all. You go square me something na. Abeg, you go square me something. You know say for the small change wey they go give me, na lie o. Who be that Shenkes? That one. Na she get this ride na. Na she get this machine? Ehen na. You mean am? Yes. Na the girl fine o. Yes, she fine. I dey go meet am now. I dey go meet am. You dey go meet wetin? I go meet am na, no be woman she be. Why you go go meet am? Oh boy. She go call you for ground o. Call me for ground? Yes. Fine boy like me. Watch me, watch me. No go there o. Shh. No work. I dey warn you o. No work. No go. Shh. Hey! I say, shh. Hey, wash the under. Wash am well well. Wash that under well o. Hello, pretty. Hello. I just wanted to admire you. You are beautiful. I was over there. I saw your beautiful face. I said, let me come and talk to this angel. I hope you don't mind. Oh, please! Actually, knowing you is an adventure. That is why I came. So don't be offended. Get lost. Sorry? I said get lost. You said I should. You heard me. Well. We're still gonna meet someday. Just take care of yourself, okay? I am here for us to talk because we are women. I don't want to lose my family because you insist on seeing my son. My son and his father hardly exchange pleasantries because none of them is willing to let go. I can understand you in love. But please, you can as well help me in saving my family by staying away from my son. Good day. Your mother was more than a sister to me. Your mother was always there to help me go through pregnancy stress and always help me to take care of them. Wow. You guys must have been very close. Oh yeah, my dear. Being very close was an understatement. Your mother was more like a sister to me. You know what? I'm going to extend that motherly kind of relationship to you. Oh yeah? Thank you very much. You're welcome, my daughter. How are you finding the palace and everyone in it? So far, I'm having fun. The maids, the guards, they're very respectful. And they've been treating me so nicely. That's good. Except the prince. Don't worry, my daughter. He will come around. He's a man. And it's always like that in a man's nature to behave that way. It's okay. My love, I'll be going back to school tomorrow, so I want you to take good care of yourself for me. Okay? My prince. Yes, my love. The palace will never be the same without you here with me. How will I cope? I'm going to miss you. I know, I will miss you too. Okay? Don't worry. You'll cope just fine. Okay? Okay? Come on. Ose, how far now? Nah, na this Shenke dey worry me o. I just dey reason, dey think, dey think. My brain, in fact, e don enter popcorn sef. My head don, ah, I no know how I wan carry follow am o. You mean say na because of that Shenke matter na make you lie low for here like this? You go dey think. How I wan do am now? How I wan do am? How I wan carry do am? Where I wan start? No be the same level now. Where I wan start? Ose, forget. Just lock up that matter. Level na level. Anyhow e be. Anyhow e be. See, make I tell you something, eh? You get some kind level wey you go dey. To meet up with the other person level, you gats package. Comot that cotton wool for your ear. Make I yarn you something. Nothing dey my ear. My ear dey open. This boy. Ah. You. See, make I tell you. Here na Igbo land o. No be Warri o. They too get sense. Sense dey worry them. Igbo. E dey even do them malaria. Make you dey know how you dey do o. Ose, lock up, lock up like Jacob. Forget that matter. See, Igbo land o, or Warri o, anyhow how o, we go use am, e go work. Why you dey yarn like this now? Okay, see, make I bring your memory back in case you don forget. You forget that girl for Enere Junction? Wetin be her name o? Ese. No be this format we use. E work abi e no work? E work o. Okay. What of the other girl for PTI? Near that White House. That girl, Orenedo. Orenedo sister. No be this format we use. E work abi e no work? E work. Okay. What of when we go Asaba? For Nnebisi na. Your head dey your neck. Near that woman wey dey sell oro soup and banga soup with starch. Wetin be her name? That girl wey dey carry motor. That, wetin be this motor name o? That girl wey dey carry motor, that motor dey come there. Wey you too dey follow for nyash. Shebi na the format we use. E work abi e no work? E work o. Sure. When we come carry the same format enter this land, this Igbo land, you come dey tell me say e no go work. Ha, Ose Mavo. You know, eh? Since I knew you, this na only talk wey make sense wey you don ever tell me. Wallahi. Ose, see, Na because say you forget. This one, no be this one be the talk wey I don talk wey make sense. Make I remind you. That day, the other day when I dey tell you say oil well dey this land, say we go find am. Na the oil well be this, like this now. He show, Igbi. Bros, we go run am like that. Anyhow how we go do am. You no understand? By the time this format don drop, wetin we go dey dance that time, eh? Na Warri, Warri, Warri. Dem go hear am na Warri, Warri, Warri. Dem go hear am. See, I dey go back Warri after this thing don work. Me and Ayiri, we go chop for the same table. Efe go hear my story. You dey enter Wafi back. Before nko? Me, I dey here o. I dey here, I no dey go anywhere. I wan even dey here marry. I no even want problem. You go marry for here? Hey, Igbi. No wahala na. See, after I pay finish, I dey go back. I want dem Ayiri go know say I don arrive. I go even reach G1 place. I go reach G1 place. The best. I can't believe you guys are forcing the prince against his wish to marry me. No, my dear. We are not forcing him. We are only trying to make sure he makes the right choice of wife. We are his parents, Africans. We make sure we help them in some of their decisions, especially when it has to do with lifetime affairs. You are the right lady for my son. I just don't want him imposed on me. I don't want that. My dear, I want you to be the future queen of this kingdom. Yes. Come on, share up. My daughter, I just want you to get closer to him and make him fall in love with you. Simple. My king, I think his heart is with someone else. Oh, come on. No, take back the heart from whoever is holding it. That heart belongs to you. My king, I'm trying so hard, but I'm sorry, it's not working. Oh, come on, come on. It's like your best is not good enough. See, this son of mine has been made for you. He is nurtured for you. Please try harder. Do this for me and the entire kingdom. Please. I know you can do it. Excuse me, my king. I don't have any money, but I have you, honey. That's all right for me. That's all right for me. I would rather be by myself than be with someone else. I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. Happy birthday once again. Wow. Goodness me. This is awesome. Thank you so much. I'll open it when I get home. Okay. So now you tell me, how did you get the money to get this? Well, you wouldn't let me spend from my NYSC allowance, and so I figured I'd dig into it here. Oh, sorry. So, Wow. I thought I might as well dig into my pocket and spoil my man a little. Come here. Thank you so, so much. You're welcome. Wow! So, shall we eat? Okay. Be with someone else. I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are. I don't care what How much is my bill? Will survive. 2,000. Whatever may come. Yeah, please put it on mine. Okay, sir. Yeah. Hi, pretty. You again? Yeah, me again. Don't mind me, I've been following her around all the town. What do you want from me? At least, can we just sit down and talk, please? That's all that matters. I don't care what you are, I don't care what they say. We'll survive whatever may come our way. Love is all that matters. We will make it through. Love is all that matters. Just me and you. Love is all that matters. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are, I don't care what they say. We'll survive whatever may come our way. Love is all that matters. We will make it through. Love is all that matters. Just me and you. Love is all that matters. Love is all that matters. You know, last week I exported Super Eagles kit to Russia for this upcoming World Cup. Awesome. Yes. You need to answer this call. SA to Mr. President, wan follow you yarn. Please tell him I'm out of reach. Can't you see? Ose, na legit matter o. Shenkes, let me talk to Ose. SA, Mr. President, wan yarn with am, abeg. Give me. Hello. Oh yes, my brother. I'm so sorry. Oh, do you know I forgot that I'm part of His Excellency's convoy to Mexico? Oh, I'm so sorry. Okay, please, can you put me on the next list? Thank you. Thank you. I'll give you a call. All right. Efe, I don't need to answer any call. Please. I can see you're such a very busy person. See, Shenkes, Ose here dey very busy. Every day e dey travel from here to here, from there to there. E yansh no dey stay one place, e no dey fit dey knack one place. But thank God say you don show for e life now. Every day na activities. Efe, Ose, can you get out? Everywhere good. Now. Everywhere, but Ose, I fit order for the food now, sir. Leave us. Everywhere good. Such a funny guy. Sorry, sorry to interrupt your food. Warri, Warri. They go hear am. Warri, Warri, Warri. They go hear am. We no dey carry last. Me, carry last? We no dey carry last. System, see big boy step. If you waka like that, what of me wey plan? How I go take waka? Ma see am. Oh boy. Abeg, this one na hungry man, na hungry man waka. We no go carry last. See, make I tell you. Even that draw, I no gree. We no carry draw. Na we go carry first. Before uncle. Warri no dey carry last now. Na today. You no know the story. How far? Ah, Baba God no bless only me. Na wetin we go eat today? Bless my enemy too. Eh? Baba God no bless only me. Bless my enemy too. On any day. One of you dey ask me. If you ask me, who I go ask? Wait o, you buy another padlock. If e be my landlord do this thing o. Landlord? That yeye man. Who him help? Make we go meet am. Wetin be this? Ah. Oh God. Abeg. I too kill person. I go shoot person today. See, you see, see. Oshé, Oshé. Oga landlord. Na you lock my door? Ọ mụ ka ị na-akpọ guy. Ọ mụ agbachiri ụyọ, ụyọ wụ ụyọ m, ụyọ awụ ụyọ m a nọ. Unu ji m ụgwọ ụyọ kemgbe otu afọ n'ọnwa 7, ị chọghị ịkwụ m ụgwọ ụyọ m. Anụ gị kpahụrụ m ụyọ m, ma na enweghị ego, aga m ịkpapụ ụyọ ọhụ. Aga m ịgbape ya. Mgbe ọbụla nụ wee ego, ma gbapụ ụyọ ọhụ, ụyọ wụ ụyọ m, ụyọ awụ ụyọ kenụ, ụyọ awụ ụyọ m anọ. I no understand. Na native doctor, you dey do incantation. Oseri, Oseri. No, no, Ojite, Ojite. Only wetin I dey hear na uyo, uyo. We dey Oyo State. He say I dey owe am a year and 7 months. He no go open the door. Oga, no be like that now. Okay, you dey owe am. That's why I lock the door. Oga, come make I ask you. Federal government no dey owe? Eh? Enyi ya, mgbe na mgbe ọbụla unu ji wee ego, ma gbapụ ụyọ, ụyọ, ụyọ kem. Eh? Ị na-akpa ncheka. Chineke akpọ nna. Uyo, oga, Uyo, I go hear the key o. See, eh? If I no break this key, make una fire me. Oseri, ah. Uyo, Uyo, break the key. I go break the key. Yo, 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 cool down. Ah, your body too dey hot o. Ose, if I no break this key today, eh? Make I naked back for bedroom. You don dey naked already. You say make you naked back for bed. Cool down. You no fit pay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my prince. Happy birthday to you. My prince, I got you these lovely gifts. Thank you. But I don't need anything from you. I don't know what it is you're doing here. I don't know what plans you have with my parents. But let me make this clear to you. I don't love you, and I will never love you. You need to see how very stupid you look in that mini wedding dress, prancing around the whole of this palace like a sexually over-lubricated rhesus monkey. You may do yourself some good to pick up those miserable items on that expensive table and get out of this palace. Hello, Vivian. How are you? Hope you are enjoying Nigeria. Dad, I'm not enjoying anything. In fact, I'm coming back to the UK immediately. What is wrong, my daughter? Daddy, everything is wrong. Everything is wrong. Stop, my dear. I will call you back later. Okay? Hello, my friend Elias. How are you doing? How do you expect me to be doing when my daughter is passing through emotional stress and insult in the hands of your son? This is not what we agreed on. I did not bring my daughter to your house for your son to be breaking her heart. I think it's time for my daughter to come back to UK. Elias, no, no, it hasn't come to that. See, I will talk to my son. And I'm assuring you now that nobody, nobody will put your daughter's emotion to risk. Please. Well, I may have no choice than to ask my daughter to start coming back to UK if she complains again. See, she will have no cause again to complain. I am telling you that, okay? Believe me. Meanwhile, how is UK? I hope things are moving fine. UK is fine, thank you. All right. Okay, okay. Nnamdi. Nnamdi. You cannot bring me down. No. Whatever it is that is putting this fabulous smile on the face of the Princess of Umuachi must be breathtaking. Have you found him? sure, Mom. Come on, stop this prank. When are you bringing him home? Please stop. Please, I can't wait to meet him. Oh my God. I can't wait. Please stop. Okay, okay, okay. Let's go inside. My back, oh. What did you do to Vivian? I didn't do anything to her, Dad. You didn't do anything to her? You're telling me that Vivian and her father are lying? Nnamdi, why is it so difficult for you to treat this beautiful girl nicely for once? Why? That's because I don't love her, Daddy. Can't you see it? I don't have any feelings for her. Dad, tell me the truth. Why do you want your son to get married to a lady he feels nothing for? Why? Mama, this is getting serious. You're not getting any better. What are we going to do? There is no kobo in this house. Don't worry, Mama. I'll take care of you. The only problem I'm having now is that we've not been paid. And I don't even know how to ask the queen for money. Don't worry, I will be fine. I will be fine, my daughter. Where are you going to? Nowhere, Mama. In fact, I'm coming. Why you never bring my clothes since? Cool down now. Now why wetin I bring now? Cool down. Ah, oh boy, you try for me, oh, you try, you try. Wait first. You no even wash am. See as e dey smell. I wash am na, I wash am. See am. You wash wetin? I wash am, I wash am. Ah, why you dey talk like this na? Na wa for you. I be your guy, you. Cool down, relax. So how far, how the outing go now? Na say, na wetin I say, make I come gist you now. Na the thing blend, e blend. See how the girl just dey monkey, eh? Oh boy, wear my package shirt, maintain, package. You understand? Okay. Na why I even bring this one sef. Make you, you know, help me, you know, give me one senator cloth, any traditional wey you get. Make give you cloth? Here na boutique wey you go come carry cloth go? Cool down na. I even need money. You know say you be my guy. As you don dey help me, help me finish. You need money? I need money. Yeah, come dey go. Later we go see. Ah, why you dey do like this? Later we go see, yeah? Wetin? Wetin? Wetin, come now. Dey go. Later we go see. Later when? Hello. Yeah, how are you? I'm fine. You don't sound fine. Tell me, what is the problem? My prince, my mother is very sick. Your mother is sick? Yes. By the way, have you given her anything? I got some medicine for her from a nearby chemist. Okay, you know what? I will be there later in the day. Okay. Okay, I'll be waiting. Who was that? It's nobody serious. She, right? Well, like I said, it's nobody serious. Shut up. Oh, yes. You lied to me. You said you have nothing to do with this girl. Why would she call you? Why would she call you? And you have the audacity to pick her call in my presence. Well, she just called me to tell me that her mom is sick. That's all. She called you to tell you that her mother is sick. Are you a doctor? Eh? Are you? Doesn't she know the way to the hospital? Are you the one that will take care of her sick mother? Rubbish. Young man, my queen here, my wife, told me that you are a friend to my daughter, the princess. Absolutely, sir. Okay. Can you tell me more about yourself and your background? Okay. Your Highness, he is... Hey, please. Please, allow the young man to speak for himself. Go ahead, my dear. Thank you, my king. Well, my great-grandfather was Nana Olumo. Wait a minute. Nana Olumo of Shekiri Kingdom. Absolutely. Oh my God. Nana, the powerful man that gave the white men the fight of their life. Exactly. You know him too well. All powerful Nana. Oh my God. Even though he was exiled to Ghana, but he later came back. Exactly. Very powerful man. Hey, that's good. That's good. That's good. Actually, my dad works with the Shell company All right. as their MD. All right. And secondly, my mom works with American Air Force. That's good. That's good. That's good. You're welcome, my dear. You're welcome. You see, you are free to come into this palace anytime, any day. Okay? Wow. I'm so grateful, sir. Oh, okay. Your Highness. Yeah. The dining is set. Okay. All right. Okay. All right. So shall we? Yes, to the dining, please. After you. Yeah, he is. My dad is not as tough as people think he is. Yeah, yeah. Well, Efe, I'm so hot. I'm sorry. Excuse me, let me pick this call. Okay. Oh, the mechanic. Hello. Yeah, good afternoon. You've not done it? Why? All right, send your bank details immediately. Let me transfer. Now. What do you mean? You don't have a bank account? Efe. Ose. Can you imagine this idiot you sent my car to don't even have a bank account? Sure. Wow. And I'm cashless here. Sweetheart, please, sorry. Can you do me a favor? I need 20,000 to send to the mechanic so that he will fix my car. Immediately I get to the office, I will do a transfer to you. If you don't mind, you can send one of your boys to go with me. Please, baby, don't say that. It's all right. Casey! My princess. Go to my room, the drawer by the left. You'll see some money there. Just count out 20,000 naira. Get it immediately. My princess. All right. Be fast about it. And one more favor from you. If you don't mind, to tell your driver to drop me off at the airport. No problem. I hope I'm not bothering. No, no, not at all. Okay, thank you. Should I? Yeah, just give it to him. All right. Casey. You have to go drop them off, okay? Be careful and be fast about it. All right, baby. All right. I miss you. All right, take care. is wrong? You look unhappy. Yes. Now, why would you have to come all the way down here to my school to see me without my approval? Why? But I'm your girlfriend. Won't I visit if there is any need? Oh, will you keep quiet? Now, what if something happened to you on your way down here? Tell me. Or what if someone from the palace saw you? What am I supposed to tell my father? Okay, I'm sorry. It's just that I was calling your phone. You weren't picking. Well, I was very busy. I was very busy. My mother is dying. You abandoned her in the hospital. They refused to continue the treatment if I don't bring the remaining balance. Okay, go and see your mother in the ward. I'll inform the doctor that you've made the payment. Okay, please do. Thank you very much. Okay. Don't worry, you'll be fine. Where have you been? I went to look for money for your treatment. Did you succeed? Thank God. Sorry. You'll be fine. Nothing will happen to you. Sorry. Mama, that was how I raised the money. It was not really easy. Welcome, doctor. Thank you. How are you, madam? I'm fine, doctor. You'll be fine, eh? I know by now you must have appetite. Yes. That's good. I've ordered the nurse to come and administer some injections in the drip. You try and go get something for her to eat. Okay, doctor. And make it quick. Okay, thank you very much. All right, thank you. Thank you, doctor. You're welcome. I might need to go. Let me go and prepare something for you to eat. I'll be back. Take care of yourself. Will you open this gate? Is something wrong with you? Why did it take you this long to open the gate? Do you not be standing here for close to an hour? The king gave us an instruction not to open the gate for you this night. The king did what? He gave us a clear instruction not to open the gate for you. Is something wrong with you? Hey, hey! Hey! Mom, pick your call now. Bịa nwoke m. You don't know. Hey! Yeah! What is worth? There's no essence to brilliance or intelligence if you cannot back it up with sufficient hard work. Of course now. My prince, the king demands your presence in the palace immediately. Now? Yes, my prince. Okay. I have to go see my father. You too. Huh? Yes, my prince. What? I don't have any money, but I have you, honey. That's alright for me. That's alright for me. I would rather be by myself than be with someone else. I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are. I don't care what they say. We'll survive whatever may come our way. Love is all that matters. We will make it through. Love is all that matters. Just me and you. Love is all that matters. Nnamdi, this is the girl I have approved for your marriage. I have warned you more than once to keep away from this outcast. A royal blood is so thick that it can never be mixed up with the blood of an outcast. But you wouldn't listen to me. Instead, you would sneak out of this palace all alone into somewhere just to see her. Be very careful, Nnamdi. That's because I love her, father. I love her, and she's the one I want to spend the rest of my life with. Then you have to choose between your family and this thing. My king, it hasn't gotten to this. Keep out of this, Lolo. It has gone beyond that. Yes. I love my family. Very much at that. But nothing in this world will make me mortgage the love I have for Ujunwa. Outcast or not. Nnamdi. Please, choose your family and let me go. No. You go nowhere. You have made your choice. And you cease to be my son from this moment. Leave my palace. No, my Hey, hey, keep out of this one. Go back to your seat. Back to your seat! Now leave my palace. And where do you think you are going? To get my things. What things? I gave you life, and I gave you those things. You must leave my house without any of them. So out. Get out! I forbid you, lawyer. I forbid you. You want to try me? I have given you my heart, and we will never part. I love you and you love me. That's all that matters. I need you and you need me. That's all that matters. I don't care what you are. I don't care what they say. We'll survive whatever may come our way. How could you? How could you let our son walk away? Even when I pleaded on his behalf, what kind of a father are you? Now I know you have the heart of a stone. Please, my king, temper justice with mercy. Please. Please, my king. If not for any other thing, for my own sake. Please. Please, my king. Lolo. My king. I am a king. Yes, I do know. Kings are no dogs that will turn round and eat their vomit. I have said it, I have spoken, and it is final. Yeah, home. You're welcome back, Mom. Thank you, my son, once again for coming to my rescue. It's not a problem. Huh? Anything to put a smile on her face. Very well, Mama. I'll have to be on my way now. Okay? No, my son. Not today you step foot into my house. I must make something for you. Mama, you don't need to bother yourself. Huh? Just go inside and relax. Maybe some other time. Huh? I disagree. Get him a seat. I must offer you something before you go. Okay, Mama. If you insist, then. Yes, I insist. After you. You're welcome back, huh? Thank you. No worries. I don't have any money, but I have you, honey. That's all right for me. That's all right for me. I would rather be by myself than be with someone. Are you sure you're doing the right thing? I really don't care. All I know is that I love you and I'm going to spend the rest of my life with you. My father wants me to suffer. That's why he threw me out of the palace. So I will go suffer and then come crawling to beg him. But no, I don't care what it takes me. I will stick to you. Let's go to my house. My mother will gladly welcome us. No, no, no. I don't want us to go to your house. I don't want us to go anywhere they can trace us. I want us to go far, far away to another land. If we go to your house, they might locate us. I have a friend from Umuaji Kingdom. I think he can be of help. Umuaji? Yes. Umuaji is very, very far from here. The more reason we have to start going now before it gets dark. I don't have any money, but I have you, honey. That's all right for me. That's all right for me. I would rather be by myself than be with someone else. I had a nice time, huh? So, when are you going back to the palace? Since Mama is okay now, I should be going back, let's say tomorrow. That's nice. Well, I'll be going back to school now. As soon as we're on vacation, I'll be back to the palace. Okay? What is it? Okay. Just I'm going to miss you. I'll miss you too, okay? All right, come here. Come here. Come here, my darling. I'll see you soon, okay? Come on, take care of Mama. Take care of Mama. Nnamdi, unu hikwara ụra? Good morning. Unu hikwara ụra? You sleep at all? We did. We did. Good morning. Good morning. I can see you're ready for the work. Yes, we are. Oh, good. But you can't farm with these same clothes. We...